Amen. ngarumsei. Chuimeikap kaje Vareli tekmateiranu, kala okathuili ana ningyāng kaunga miwui alungli chingri hairanu. Phungyo Baptist Church 2025 wui Advent Christmas khayon khavai da arui ngazin kathara khorumshingli rāzangkahai khararnao sā nathum saikora kala live stream eina yangda khalei nathum saikorala Church kala Christmas Committee wui ringkaphā Advent wui salām khami ngasoda welcome sādalei. Proho Jishu Khrista kapharāwui atam rārāda khalei vang ithumna khangarān kasā atam hili, kala pung hili, ithumna Vareli, ithumwui wuklung misangda Vareli seihā sākhuilaga sokhami atam ngasāsersei kaji hila hāngngaiye. Ithumwui program hi maron maron zattāpai khavai ina kashena chitheimige. Thanmi hi Yoya Phisareo ina sāmira. Aja Advent wui matuimi hi Reverend Theophilus Zimik, Mission Secretary TBCA na The Gift That Changed Everything, John 3:16 wui tuipongli matuimira. Haokaphok laali KL number 163, Moon and Stars hi sāngarumlaga haokaphok seihā hi Khuiri Moses Singhaina sāmira, kala chiwui thichangli presentation leidalei. Kala ithumli, ithum mikumoli Varivarana talent lemmet ngatei ngateida mikahaiwui alungli, aja ngazinli ithumna ashee group chishatwui eina kathei khanganā samphangra. Bible kapā hi Khuiri Rinsolwui Kham, Hanphut laali KL number 55 hi sāngarumlaga matuimina awui atam khuimira. Kachikat laali KL number 131 hi sāngarumlaga kachikat seihā hi Khuiri Ungshungmi Ralengna sāmira. Khangachang laali KL number 127 hi sāngarumlaga church alung hi program kupkasang seihā hi ishiwui pastor Reverend Zaklei Kapingna sāmira. Kala ishiwui Advent wui chairman seihā hi Madam Chia Kapingna sāmira. Arui ithum saikorana khayā kashena nganingkada Khokharum laali KL number 163 hi choir na kathānmiranu. Saikorana khayā kashena nganingkada sāmi. Saikora pammisei. Seihā sāsei. Phungyo Baptist Church li hikathā aman kasaka Advent Christmas, aja November tarik 30 li Proho nana khuirāmida Proho ithum saikorana apam hili rāzanglaga nali masotmidalei. Mikumo moreiwui vang eina huikhui khavai rāpharākida khalei Christmas atam, Proho marāranglakha ithumwui ningpam wuklung sāmathā khavai Proho nana hithāda Phungyo Church Iwui wuklungli na rāpharāmida, ngakhei hāngkahaiya, nana mei, manglāwui mei rāshārda mathui kaja Phungyo Church hiwui eina miphu kachivali nana pharāmida nawui tekhamatei pangshong sangmilāklu kaji ithumwui sākasāna. Avā Lumsan Leishimna nana kakhuimilu. Arui atam hitharan Proho nawui mangāli ithumli nawui paokaphā khuirāmikida khalei nawui rao, kala Proho lemmet kachithei khuirāmikida khalei nawui raobing saikorali Proho nawui manglāna shichinmilu. Program hi zangda khaleibing saikorali nawui manglāna shichinmilu. Proho kachangkhat athei khamathei samphang khavai, kachangkhat nawui mangāli sokhami samphangda, zingkum 2025 wui Christmas hiva ithum saikora wuklung khamong somisālaga, ning kathar eina nali ngaraikhuiserda, ngakhei hāngkahaiya mirin kaho hi, kathara mirin kaho hi, nali khamong sokhami mirin kaho hi, nali khangaruma mirin kaho hi ithum samphangser khavai kasomilāklu da maram saikora hi Proho nawui mingli sāsādalei, lumsanda khuimilu. Avā nana program hi haophokmida nana chingri ningsang sangmilu. Saikora hiwui vang kharinga Proho Jishu Khristawui mingli sāsāda kapona. Amen. Okay. Oh. Ishi athang, ishi thānmeina hānghai thākhamei eina, ishi zingkum hiwui 2025, 2026 Christmas wui program khare event chi achina. Ta achikum ithum 2025 Christmas liva, Vareli ithum khikha akhava expect sākhuilāksa kaji hi hāngngaiya. Ithumwui Advent hi achina haophoklāk kahaina. Eina Vareli, Varena nana seihā sāda khalei, nana darkar sāda khalei, wish sāda khalei chila Varena ngahānkākhamiya zingkumla ngasālākranu kaji hāngngaiya. Achikum zingkum hi Varena shirinda yangmilaga achi kachāngwui khanaowa zimikshona. Seihā kachungkha sāngarokserda leira. Kha nawui seihā kasā chila Varena ngahānkāmilākranu kaji ishi Christmas committee saikorawui wish kala ithumwui seihā ko. Ishi Christmas program hila samphang sāraida leira. Masamkaphang leisālala, thāda akhama or aja hapta hila samphang sāraora. Or maningsālala ishi Christmas committee wui office lila thāda yaothuirāmilu, visit sāmilu jila akhashi remind sāngai. Arui atam hi ishi presentation leira. Ningkashi mikhavai kachungkha lei. Kha aja Christmas wui event hiva ajina haophok thathar sāhaokida mathang mathang tāsa ya. Aja hi thāda pastor li ningshina ho. Ishi Christmas committee saikorawui shong eina ningshishi haikho kaji hāngngai. Apong kachungkha eina ithumli ninghak khavai kachungkha katommi shon kajiwui vang ithum aja rāshungda, thāda ishi ajakum hi ishi youth, Phungyo Youth Society na singda khalei kasāna. Thāda ninghaklāk eina sāki kaji thāda ithumwui tension maleilākla sāvāshapda khalei hi pastor wui katom khami manga eina lāko da pastor li ningshishi haikho kaji hi ishi Youth Society, ishi Christmas committee wui shong eina hāngluishitngai. Chieina arui atam hi ishi committee wui shong eina leikashi thāda pāngana hāngmingai, chi ishi pastor na shokhuimiranu. Ina chili ina ngarānmihaora, Christmas wui chairman na sāda, chiwuithili mazangluila ana ishi speaker lila ngarānmi thāhaoki kajina. Okay, aja ishi speaker Ojā Theolila ningshishi haira. Ajana khare maningmana, khanaola mangsāluishitmara. And aja ishi speaker nala hi shokli ishi pastor na ngarānmiranu, ningshira. Arui ithumna lemmet kachithei hi khuikākhavai sāsa. Khare sāda Wung Theological College, kakhaneli Worship Team PPYS, kakathumali Children Department PPC, kala khamateli Friends Music School, chiwui thichangli Bible kapā Khuira Rinsona luikhamna atam chi maron maron kharā khuimiranu. Hello, check, hello, check. Hello, check. Hello, check, check, check. Hello, check. Hello, check, hello, check. Hello, check, hello, check. Check, hello, check. Check. Hello, check, hello, check. Hello, check. Oh, come, oh, come, Emmanuel, and Hello, check. Hello. Hello, check. Hello, hello. Mary thuimathuka, kazingram china khamatui chitharan, amata kakhawa, angangnao akha pharāra, awungawui, awunga chi, kashatkui honra. Vareli raimeiraluna, kazingramna ngasai. Okthui shingri hairanu, Emmanuel, Emmanuel. Aja zimi pharāhaira, Emmanuel, Emmanuel. Bethlehemli pharāhaira. Thangayakha Josephwui mangshongli kazingrao china mahāmida hāngla mangachilākalu. Nawui khangkahai pachina okathui hi morei eina ngatangkhamei pharāra. Vareli raimeiraluna, katam mavai. Awui wungram katam mavai mara, awui wungram katam mavai, awui wungram. Thank you. Ithum saikora wuklungli seihā kasā eina ngasoda, ajawui Bible text hi pāngarumsa. John kapi kasang 3, tuizā 16. John chapter 3, verse 16. Khikhalajila Varena apuk apakvali leishina kahaiwui vang awui naoho naotong chi mi. Khikhalajila ali shitkasanga mi kachiva kashimān mavaila katang makhavai kharing samphangra. Hi Varewui kharinga tuina. Amen. Ithumna matuimena awui atam khuipai khavai, hanphutlali KL number 55, O Come, O Come Emmanuel, hi sāngarumsa. Chiwui chizangli ojāna awui atam chi kakhuimiranu. Saikorana khayākshina ningkada sāngarumsa. Ithum saikora nganing mamānlaga 2025 wui Christmas kala 2026 wui New Year hili samphangkakhuiwui ringkaphā sāda, ithumwui ngasotnaowui vak yāvak pamda khaleili Christmas wish mingaroksa pāng singkhuilaga. Kala ithum mapamzangranglakha, aja ngayā ithumwui tuipam, John chapter 3:16 hi ithum katonga khonshoklaga, pātāngarumlaga, ichichāwui seed khuikhavai sāra. Kapā chiva ichichāwui version eina pāsa. English eina pākhangaibing pālu, Tangkhul tui eina pākhangaibing pālu, ila iwui Sunday school wui version eina pāra. Cho, haophoksa. John akhum 3 tuizā 16. Khikhalajila Varena apakali leishina haida awui nothong noho chi miya. Nao chili shitkasanga mi kachiva mathila katang makhavai kharing samphangra. Amen. Pammilu. Ningshi kachangkhat haira. Hikathā Christmas haokaphok hili Varivarāwui kharinga tui shākhi sākhavai atam chikā khamiwui vang, Phungyo Baptist Church wui Christmas Program Committee li rimeithuida ningkashi phongshokda lei. Arui ngazin ithumna yangngarumki kajiya tuikuina, The Gift That Change Everything. Kachikathā lemmet gift akha milaga china ot katonga onchao onkahai, ngacheichao kahai. Kaji hi kachikathā lemmet khala, kachikathā gift khala, gift china kathāda ithumli ngacheimihao kaji chi ithum hunnakha yangngarumkhavai sāra. Rimeithuida gift, lemmet kaji hi khikhala? Hiva not necessarily nana deserve sāda nana earn kasā maningmana. Kha khamipa china nali leishihaoda ana thāda khamina. Aya chonthang ithumli, ithumwui yaokahoma ojā azā kala apreiva chiyana ithumli holaga phāzatla miza, chiwui tungli gift la mili zang. Chi ithumna deserve kasā maningmana, kha anina ithumli leikashiwui azak sāda khamina. Aruihon Christmas wui season hili yaronnaobingla hiwui tanja khuilaga kachāknaobingli aman kasaksak gift mingarokta. Yang, kha chikathā gift chiva conditional. Yang, kaphaning ningring leilakha khamina. Ithumwui gift wui maramli ina khayang atam chitharan, achālakha Thailand li, Thailand awungana kachikathā awui courtier or general chili maleishithuraka, mipa chi awui pangshap shimānhaoranu, chamthihaoranu jiakha ali white elephant, mafu kachara chi mi ji. Thailand wui shitkasang athishurda mafu kachara hiya Varivarāwui kathara sāyurna, chieina ali ot masāngasakpaimana, mayorpaimana, kha ali mathālāk eina phāwuilaga haiki kajina ji. Chithāhaoda awungana general pa chi maleishikha ali white elephant chi mi ji. Chieina ara general pa chi white elephant chi mayorpai, otla masāpai, ngalāngla mapheipai, kha ali mathāda mayok kala masāpaithu kida mi phāsanglaga mafu chili phāwuilaga kapam chili a chamtā mamānlaga chamthihaowa kajina. Mafu akhana thangkhali kashak kazā zāda khalei hi kayākha zāmarao? Theishirai hi 200 to 300 kgs. Kachikathānava 400 kgs hi zāya kajina. Thākha na machukvāyangla, thang kachida 200, 300 athei lomiki kaji chi, phāwuiki kaji chi, kum akha kum khani khavā atam chitharanliva kayākha tānara chang. Chieina gift katonga hi miwui vang kannāser machi chi. Kachikathāwui vangva chamthi khavai ngasā kahai. Ina phaningungchinga. Delhili lairik tamda leilaga iwui ngasotnao akhali, awui avā katona ning kakā sāda, college mathāda vālu, lairik mathāda pālu da, pālu da Yamaha 350 lomi china second hand. Chieina chi lomihaida ara, chiwui thao kathaili, kasemli, yang pheisā chi zatvāhaida awui mess fee la mathāda mapeirarmada kao thek kahaina iwui ngasotpa chi chang, mathāda maphāzāmada chang. Chieina gift katonga hi kannāser machimana. Kha aja ithumna mayonda khaleiya Christmas wui gift, the gift that change everything kaji hi, khi kachikathā gift khala chang, kachikathā lemmet khala chang kaji hi ithum yangngarum khavai sāsa. Hiya aman sakmatailāk kahaiya gift lāka. Mikumowui vang kannāmeithui kajiya, kala Varivara khalattawui vang ningyāng ungmeithui kajiya akha ngasāhaokida, ithumli gift, Varivarawui naoho naoton mithang apharāthang Christmas ngayā chi kazingraobingna lāshorlaga masotlā milāk china. Atungshong Vareli tekmateimeiranu, okathuili chingri hairanu. Chang, rāpharāda khalei gift chi, china mikumo ithumli kannāngasakkida leida khalei chi, kazingraobing chinala ringphā mataina haida athumnala shoklaga laa chi shoksai. Chimang maningla sirā eina tangda mataisanglaga, meihei kathemabing chinala hiyākha aman kasaka lemmet hiya khikhala chang ithumla vālaga vākhorumrada, athumnala kaphung kongrei kongrā makānlaga vālaga vākhorumlāk kajina. Chiwui vang aja ithumna ringphālāk eina Christmas, Varivarana ithumli aman sakmeithui kajiya khami gift samkaphanga zimiksho ithumna mayonda khalei hi, ithum mathāda samphangkhuida leila kaji hi machuk mamānlaga, hi khiwui vang aman sakhaokhala kaji hi ithum yangngarum khavai sāsa. Hi aman kasakana kaja khiwui vang khala jiakha, Christmas hiwui gift hina ithumli a new covenant, tuingashit kathar akha ithumli khuirāmiya. Kachama tuingashit chiliva lumphet chili ain kapihailaga Mosaic wui law azingli mik akhawui mik akha, yang, a tooth for tooth. Chotlāk eina ainwui azingli okathui chi chotlāka. Kha Christmas hili Varivarana ithumli leishina haoda, chikathā covenant chi khuithuimihailaga a new covenant, Varivarana ithumwui ningli kala wuklungli kapisangkhamiya covenant manglā chi ithumli rāsangkhamiwui ringkaphā, lemmet hiwui ringkaphā chi hina. Ithumna Galatians chapter 3 wui 14 chili pākhayang atam chitharan, ithum hi Abrahamic blessing, Abrahamli somi kahaiya, chiwui sokhami chi ithum Gentiles nao ithumbingwui vang year mazangsāmana jida. Ithumva chiwui Israelwui chiwui year chili ithum mazangsāmana. Ephesians chapter 2 wui verses 29 chili pāyangakha, atam chitharan ithumva, we were being alien from the commonwealth of Israel jida. Ithumva khuminao thāda, khamangnao thāda, Israel kaho miyurli somi kahai, kapangkhui kahaiya Varewui mibingli somi kahai chili na iwui year mazangsāmana jida. Ithumva khuminao thāda leikasāna. Kha aja ithumli Varivarana mimi kahaiya Christmas hiwui mapān eina chi onchang onhailaga ithumwui status katonga hi ngachekida leida khaleina. Chiwuivang eina kayākha aman kasakla kaji hi ithum theingayi. Ithumwui old covenant chiliva, ithum hi Abrahamwui sokhami chilila yer mazangma, Israelwui sokhami chilila ithumva khuminao sāhaida maleima. Ithumna Varivarāli phāvāda vākhorumsa jisāla Varivarāwuili marāpai. Yong, ithum hithāda khamangnao, ithum hi sākhavai makhaleiya mibingna ithum Gentiles hi yong, mikumo ithum hi. Old Testament atamliva, Varivarāwui mangāli vāra jihaiakha, mi akhana awui ningsat eina mavāpaimana. Pāmonbingwui khangachon khuilaga, sāwui ashee, mukvāwuila, yaonaowuila, hamengwuila, or vānaowuila, khunuwuila, ashee chi khuilaga chiwui through eina vāki kajina. Varivarāwuili thāda mavāpaisāmana. Ithumna hiwui maramli mathāmeida theingaiakha, Israelnaobingwui Mount Sinai wui experience hi yangpai. Athumna Egypt wui eina yamshoklaga kachāng kathum kākahaiwui thili, Exodus 19 chili kapihaida lei. Athumna Varivarāwuili, Varivarāna athumli samphangngailaga awui blessing, awui covenant hi reassure sākhavai mibing chili ana samphangkhavai kasā chi kathāda sākhala jiakha, Varivarā hiya tharkhamatheng Varivarā ngasāhao, mikumo ithum hiya morei kaphunga ngasāhaokida, Varivarāwui mangāli ithum asheewui covering chi maleikha marāpaithukida, ara Varivarāna Mount Sinai li tālaga mili tāsamphangra kaji hi Israelnaobingli kathāda ngaranlo jikhala jiakha, kathumthang nathum ravailaga, kashan kachon ngasi kazak kazaklaga, apreiva ngarālila masāzila, kakathuma thang chi kaphung chili pheili rālu. Chimangla mashapmada, kaphung chi kuimareida khara eina rānhailu. Kachikathā sāyur kala mina khara chili makānzangngai kajiya ngalung eina thamthak phungra jide. Kathumthang ravailaga, kashan kachon ngasi kazak zaklaga, preiva ngarālila masāzila Varivarāwui tekhamatei, Varivarāwui tharkhamatheng chi meditate sālaga ngarai kapam, Varivarāwui mangāli vāki kaji chi kayākha sakla. Kha on the third day, Varivarāna athumli Mount Sinai chili katā chitharan, mi khipākhala manganingrarla kongli zangserhaoda, awui tekhamatei, awui tharkhamathenga, awui glory chi mikumona maphungramda kongli zangser. Athumna ngacheena haida chiwui thili Mosesli kahāng, Moses, nali Varivarāna kahāng hāng chi ithum nganāra, ithum shurra, kha ithumli Varivarāli masamphangsaklu, ithum ngacheenai, ithum thiphalunghaora, ithumwui vang nana matuimilu. Yang kala Varivarāna nali kahāng katonga hi ithum nawui thi shurga da athumna hānga yang. Varivarāwui mangāli kharā kaji chi, chiyākha sak, chiyākha chi khangachāma ngasai kajina. Ning mangasharakha, ning matharakha, pairek haiakha thikapai kula kashi chi leiya kajina. Aja ithumna Varivarāli samphangkhavai, Sunday li or hithāda church li rāra kaji hi, ithum kayākha ngasharda rāda leikhala? Shimwui eina na kathāda ngaranlaga rākhala? Church compound rāshung rārāda lei chieina khaini yang, thala yang, herta hailaga, chimangla mashapmada kachikathāva ning tharlāk eina, arama service hi sāngsākha mapingai khavai da talat nong homlaga zanglui yang. Ya, ithum Varivarā kaji hi khipākhala chong kaji hi Israelnaobingwui Mount Sinai experience ithum theini ja. Isaiah na awui temple li fasting sālaga Varivarāwui holiness chi kathei atam chitharan, ana ning khangatei thāda ithum hila chang, ithumli Christmas li mida khaleiya hiwui aman kasak hi theini kaja Vareshi ithumwui church li khavā khokharum, ithumwui attitude hila ngacheira chong yang. Kathumthang ravai kazat zatlaga, kashan kachonla ngasilaga, yang, hiyākha sāla rālala, athum chi Varivarāwui mangāli mangasungrarmana, manganingrarmana. Old Testament atamli Varivarāwui mangāli kharā chi chi chiyākha saka jina. Aaronwui nao khani chinala, thāda Varivarāwui mangāli phaphayāra da kharā chi mamashungmada thihaoda. Chiwuivang eina Old Testament atamli mi katonga hina mikumo ithumwui vang phaphayāmi kahai hi maleirangthukida, morei hi pheomi kahai maleirangthukida, Varivarāwui mangāli ithum hi marāpaithukida, Varivarāna ngarānmilakha tabernacle wui zangmeithui kajiya kakathuma Holy of the Holies chili, tabernacle haida khalei chili, kum akhali akhashi athumli zangsaka. Athumwui Yom Kippur, aruiwui Festival of Atonement chili, athum priest pāmonbingwui lungli kapanglakha ungkatā mi china yaonaowui ashee chi khuilaga, akhalattawui vang phaphayālaga, zanglaga, Israelnao katongawui vang kum akhali athumna theitheilaga sākahai morei, matheila sākahai morei chiwui vang zanghāngphatlaga, ning ngateilaga, Varivarāwui mangāli chi zangphaphayāki kajina wo. Chiyākha saka china. Varivarāwui mangāli zangki kajipa chi akhalatta rarvai phara, awui kachon akhalattawui vang ashee chi phaphayā phara, awui kachonwui vang, la sari chi sāmathāserlaga, alungli kazang chila kayākha sakta zangkhala jiakha, a hi zanglaga, kachikathā okathuiwui ning rāzanglaga, Varivarāna mamayāmada kathi kasār shokhaipaishina da, a ringda lei, a ministry sāda lei kaji theipai khavai, awui dress chili belt naola hothāngi ji. Ngathu kating tingda shok khavai. Chimang maningla mikumona precaution kakhui, kalikha alungli zanglaga zangthihaiakha, ithumva kathinaona ithumna kathāda zangkhuipaira. Chithāhaoda kalikha thihaisākha ali ngakhunshok khavai da khara akashanli hoklaga zangi ji. Varivarāwui mangāli khavā kaji chi chiyākha Old Testament li chiyākha sak, chiyākha ngacheesai kajina. Kha aja Christmas li rāpharāmi kahai Proho Jishu Khrista hina awui sāran chi sālaga sākup kahai chitharan, Good Friday krush tungli ana, "It is finished." Ara kuphaira, run kuphaira kaji eina temple wui curtain chi akai khani shoklaga, from that very moment, Holies of the Holy li na i zanglala khikha mathāthumada. Khiwuivang khala jiakha kathara, ithumli Christmas li mimi kahaiya lemmet hina kathara, ithumli covenant tuingashit ningkhami akha mimida, ara ithum ainwui azingli maleiluila, lukhamashan leikashiwui lungli ithumli leingasakta, Varivarāwui leikashi, Varivarāwui lukhamashan chi ithumwui ningli kala ithumwui wuklungli kapimihailaga, ana Ezekielwui khikali marānhai kasā thāda ngalungwui wuklung chi khuithuimihailaga aphi sāwui heart chi mira kaji chi ithumli Varivarāwui sensitivity chi ningli wuklungli chikathā chi leilaga chithangwui eina kala Christmas li rākapharā mi ithumwui lemmet naomayara hiwui mapān eina ara ithum hi Abba Father da Varivarāli direct eina ithumna ngasunpai kahai kaji chi kayākha aman kasak khala. Ithum Varivarāwui ngalemli marāpaila leikasā chi ara ina ichichāwui kali khutik sanglaga direct kazingramli khalei ishāvā Varivarā da ina direct ngasunpai kahai kaji hi, hi ithumli Christmas li Varivarāna khami hi hiyākha aman kasak kaji khamina wo. Ithumna Gospel chili yangakha John the Baptist rāpharāhaora kaji kum chi Zacharias ashāvāvawui term ungtāda ana chili zanglaga zangphaphayāda. Chieina chi phaphayāda leilaga kazingrao Gabriel china rālaga na naomayara samphangra chieina ana mashitsangrarthumda, Varivarāli question sāhaoda. Kathāda kaptheipaira khala ina? Iva rarhaira, ipreivala sārhaira. Chieina Varivarāna lumashannaida ali mathingasakmana kha, nawui shitkasang chi chiwui athishurda nao chi mapharāranglakha eina tangda na khakshum haora jihaoda. Yang, a kachāng chiko, yang, or almost tui mamatuipaila leikahai kaji chi, Varivarali samkaphangwui vang kayākha khangachee khangacham khala chang. Thāda careless whispers, careless chang. To thāda ithum Varivarali thāda question sāpapa, matuipapa, church matter li ithum sakta makhuila, church business li ithum tui chungpapa kaji hi khangachee khangacham otna va Varivarawui mangāli. Aruihonla ina machuk china. Aruihonla tabernacle chi leilakha, Holy of the Holies chili chithāda zanglaga zangphaphayani kaja, ishi Tangkhul Reverend bing machothaolapai chang kajina. Zanglaga Varivarali question zangsaida Varivarana kok kok da chang. Khangachee kachungkha shokra, chiakha ina nathumli phaningsakngaida khalei pa chiva, Old Testament atamli Varivara eina mikumo ithumwuili chiakha gap leiya, chiakha katā marāpai kaji chi, rāngaisālala marākharar, marākapai kajiwui kasak chi ithumwuili chiakha leisai. Kha aja Christmas li ithumli lemmet mimi kahaiya gift hiwui mapān eina ara chiwui katonga chi shimānhailaga ithum direct Varivarawui mangāli rāpaira. Chiwui vang eina Hebrews wui lairik kakapi china Hebrews chapter 4:16 chili, "Let us come boldly," chang, "to the throne of grace." Varivarawui wungpamkhong chili ithum ningtonglāk eina, malung pinglāk eina rālaga, ichichāwui darkar khalei chi rākhuisa kajina. Chang, khiwui vang khala jiakha, ara, we are co-heir. Ara ithum Khristawui shimrikat, Khristali ngarumda Varivarawui shimrikat ngasāhaira. Christmas wui mapān eina, Christmas li ithumli mikahaiya lemmet china ithumli ngacheichang ngacheimihaira. Ara ithumva Varewui nao ngasāhaira. Atam chitharan ithumva khuminao, Varivarawui, Abrahamwui sokhami chili sharuk makhaleiya, Israelwui commonwealth chili ithum sharuk makhaleiya khuminao thāda leikasā chi, ara ithumva Varivarawui shimrikat ngasāhaira. Chieina ithum Varivarawuili kharā hi khangachee, kathring, iwui seihā hi mangahānkāmini ka, Varivarava tānada leihaoni ka da maphaninghaila, kha Varivara leiya, iwui shitkasang athishurda awuili rākha ana ngahānkāmilākra kajiwui ningkhalum, seihā chiwui shitkasang chieina ithum rālaga Varivarawui sokhami chi rākhuisa kajina. Ithumli onchang onmi kahai kaji chi kayākha ringkaphā ot khala. Chimang maningla kakhaneli ithumna yangakha, historical impact. Proho Jishu Khrista ithumli lemmet sāda ana khami hi eina okathuiwui thotchan hila ngacheichang ngacheihao. Okathuiwui thotchan hila ali pheisin sālaga before Christ, Khrista marāranglakha, kala Khristawui thili, AD chang, mi ali pheisin sālaga, a marāranglakha, kala a thikahaiwui thili da, okathuiwui thotchan katonga hi awui thotchan ngasāthuikahai. Chang, kaji hi Varivarana kayākha tekmateida ngacheimi khala. Kala Proho Jishu Khristana okathuili rākapharā chieina okathuiwui chukkhamathā, perspective, philosophy katongala ngacheithuihaoda. Ithumwui Renaissance da ithumna history li pākha khangachei chiwui thot, ara ithumwui art, cultures, kathā katonga hila Christian wui theme chili base sālaga katonga chi ngacheithuihaoda. Chang, ithumwui painting, art, ithum Old Testament, achālakha phaolāk eina leida khalei katonga chi Jishu Khrista hina maram sālaga, ana theme sālaga, awui tui, awui tamkachithei hili relate sālaga, art rano, culture rano katonga chi ngacheithuihaowa. Chimang maningla Proho Jishu Khrista rākapharā hi eina mikumo ithumwui values, mikumo hi ngaraichāra, shanao mayarnao mangateimana, rao mangavāmana, miyur katonga hi ngaraichāya kaji equality wui concept human rights wui concept, Jishu Khristana rākatam kachithei chiwuina maram sālaga okathuiwui outlook chi ngacheithuihaoda. Mikumo hi ithum akhana kaji hi chiwui ning chi sangmilaga chithāda rai. Kala Proho Jishu Khristana mili leikashi, lukhamashan, kathai kachānbingwui vang, rameivabingwui vang, kala marānaobingwui vang tamchitheimi kahai china pheisin sālaga ithumwui orphanage kathā, university kathā, hospital kathāwui concept hi kachungkha develop sālaga okathui hili ngacheichang ngacheihak kahai kaji hi Proho Jishu Khrista ithumli Christmas li ithumli lemmet sāda gift mikahai hina okathui hi rālaga pura kaphā shong rāngacheimi kahai kaji hi ithumna shānkhuida lei. Chiwui vang ithumna Christmas hi ringphālāk eina mayonngayi, chiwui vang ithum Varivarali ningshingayi jina. Kala chimang maningla, Proho Jishu Khrista hina okathuili Varivarawui lemmet akha sāda ithumli mida kharā hiwui manga eina ithumwui personal transformation chila rāleihaowa. Ithum mi avāva hila mirin khangachei kaho chi samphangthuihaowa kajina. Ithum hi Psalmist na kahāngva, moreili ithumli vaikhuiya, moreina ithum kapharāna. Yang, kha thālala Varivarana ithumli lumashanmihaoda, ithumwui leiman katonga runmihaoda, morei katonga pheomihaoda, Philippians chapter 3 wui 20 chili ungyangakha ara ithum hi, we are the citizen of heaven. Ara ithumva kazingramwui citizenship leikahaiya mina. Yang, kazingramwui citizenship, khuminao thāda, khamangnao thāda, sokhamili sharuk maleila leikasā mi ithum hi, ara kazingramwui citizenship ngasāhaoda, ara Varewui sokhami katonga chi ithumwuina chi. Ephesians li ana kakapi chi, all heavenly blessing, kazingramwui sokhami katonga chi ithumwui ngasāthui kahai. Chang, ithumwui kaji chi nawui ngasāthui kahai. Na khipākhala sei, i khipākhala sei, i theisei. I kathā hilila, chang, Varivarana chiyākha leishimida, lemmet chi mida, iwui mirinla ngachei khangasak, on khangasak. Shimānkahai moreili vaikhuilaga, moreili ngaphum zatda khalei mi chi, ara Christmas li samkaphang lemmet hiwui mapān eina katang makhavaiya, kazingramwui citizen akha ngasālaga leikahai. Kazingramwui sokhami katonga, Varivarawui wungramwui shimluikat katonga, iwui yer khangasā kaji hi kayākha ringphāngayi khala kajina. Ithum Varivarali khiwuivang maningshishi do, khiwuivang masochikatshi do. Chang, Christmas ithumli hiyākha aman kasaka mikahai lemmet kaji hi ithum Varivarali mirin peida ithum ningshiching phalungra. Aja hāngkahai thāda ithumwui mirinli lemmet kachungkha samkaphang chili mikumo ithumwui gift liabilities ngavaiya. Kha aja Christmas li ithumli mikahaiya lemmet hiva chikathā liabilities la maleimana. Ithumli thāda khamina kala china maram sālaga okathui ngachangchang, ngacheichang ngacheihaira, iwui mirin ngacheichang ngacheihaira, iwui status, iwui katonga ngacheimi kahai, tangkhamangwui eina kahor on ngasak kahai, shimānkahai chieina ara kazingramwui citizenship ngasā kahai, khikha maleikasā Abrahamic blessing sokhami chilila sharuk mazangkasā, Israelwui commonwealth chilila sharuk mazangkasā i chi ara co-heir with Christ. Proho Jishu Khristali ngarumda kazing wungramwui shimluikat ngasā kahai kaji hi i khi vātli khala jina. Yang, chieina ithumwui Christmas kaji chi aman kasak chi china wo. Varivarana yangkazakzaklaga ithumli Christmas li mikahai lemmet hina okathui katonga kachungkha hi ngacheimilaga, mataimeikapta na iwui mirin hi ngacheimilaga, kharinga, katang makhavaiya sokhami ithumwui ngasāngasak kahai kaji hi ringphāna phalunga. Ithum Varivarali sochikatsa, Christmas mathālāk eina, meaningful sālāk eina mayonlaga, ithumwui tāhaida khalei mirin hilila Varivarali ningkashi masotmilaga ringvāsa kaji hi hāngkhangaina. Nathum saikorali Varena somiranu. Ojāli kachungkha ningshi. Varivarana ithum mikumoli aman saklāk eina, kala leishilāk eina mikahai lemmetwui maramli, John 3:16 kala Bible tuipam ngatei ngateidali ngasunlaga ithumli mathālāk eina meikhai mihai chivang, ojāli kachungkha ningshi miluishitda lei ko. Ara ithumna lemmet kachithei hi atam khuikākhavai sāsa. Kaphangāli A Cappella, katharukali Khongsang Girls Hostel, number 7 li Hormi Shimzing, kala kachishatdali Chosen Young Teens. Athumna atam chi maron maron eina kakhuimiranu. Hello, hello. Hello. Check. Hello. Check, check. Hello. 'Twas in the moon of winter time, when all the birds had fled, that mighty King Humanity sent angel choirs instead. Before their light the stars could dim, and wandering hunters heard the hymn. Jesus your King is born, Jesus is born, He makes His glory known. Within the lodge of broken bark, the tender babe was found. A ragged robe of rabbit skin, and wrapped His beauty round. But as the hunter prayed tonight, the angel's song rang loud and high. Jesus your King is born, Jesus is born, in angels His glory. The earliest moon of winter time is not so round and fair as was the ring of glory on the helpless infant there. The chiefs from far before Him knelt, with gifts of ox and beaver belt. Jesus your King is born, Jesus is born, in angels His glory. O children of the forest, we, O sons of Manitou, the Holy Child of earth and heaven is born today for you. Come kneel before the radiant boy who brings you beauty, peace, and joy. Jesus your King is born, Jesus is born, in angels His glory. Khangatei thum miphāla pampam. A newborn King Tuesday phāla pampam. Our finest gifts we bring phāla pampam. To lay before the King, pa ra pam pam pam, ra pam pam pam, ra pam pam pam. So to honor him, pa ra pam pam pam. When we come, baby Jesus, pa ra pam pam pam. I am a poor boy too, pa ra pam pam pam. I have no gift to bring, pa ra pam pam pam. That's fit to give our King, pa ra pam pam pam, ra pam pam pam, ra pam pam pam. Shall I play for you, pa ra pam pam pam, on my drum? Mary know that, pa ra pam pam pam. The ox and lamb kept time, pa ra pam pam pam. I play my drum for him, pa ra pam pam pam. I play my best for him, pa ra pam pam pam, ra pam pam pam, ra pam pam pam. Then he smiled at me, pa ra pam pam pam. Me and my drum. across the land, no one seems forlorn. This comes to pass when a child is born. Have changed, whispering the dream. And the walls of thought crumble down and torn. This comes to pass when a child is born. But you feel your own solid ground. For a soul or two, no one seems forlorn. This comes to pass when a child. All of this happens because the world is waiting for one child. Black, white, yellow, no one knows. But a child heaven called, and from tears to laughter, hate to love, war to peace, from everyone to everyone's neighbor. And misery and suffering will be words to be forgotten forever. So the dream and illusion now must come true, sometimes and somehow. All across the land, no one sings anymore. This comes to pass when a child is born. Check. Ishiva Christmas laa mangram ko. Ishin sāki kaji laa pa hiya, Varewui leikashi maramli sāra. Standing here in your presence, in a grace so relentless, I am won by perfect love. Wrapped within the arms of heaven, in a place that lasts forever, sinking deep in mercy's sea. I'm wide awake, drawing close, stirred by grace, and all my heart is yours. All fear removed, I breathe you in, I lean into your love. Oh, your love. singing. Lift my head to see your glory, Lord of all. So beautiful. Here in you I find shelter, captivated by the splendor of your face. My secret place, I'm wide awake, throwing close, stirred by grace, and all my heart is yours. All fear removed, breathe you in, I lean into your love. Oh, your love. Your love so deep is washing over me. Your face is all I see. You are my everything. Jesus Christ, you are my one desire. Lord, hear my only cry. You know you own my life. Your love so deep is washing over me. Your face is all I see. You are my everything. Jesus Christ, you are my one desire. Lord, hear my only cry. To know you all my life. I'm wide awake. Draw you close, here by grace, and all my heart is yours. All fear removed, I breathe you in, I lean into your love. Oh, your love. Ningshi. Ishiwui lemmet kachithei akha vāda lei, Chosen Young Teens pāshina atam chi kakhuimiranu. La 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 la, yeah. The smiles are shining out, and I know what it's all about. It's not hard for them to figure out the way you show Jesus. You know love is what they heard, and you didn't even say a word. Ain't it funny that's the way it works when you know Jesus? Oh, it's like flipping on a light switch when you're walking into this room. It's so undeniable. I gotta tell you that I like the way, anytime, anywhere, any place. It's written all over your face, the way you love Jesus. And it always speaks to me. Little joy with a touch of peace. It's so inspiring, the way you show Jesus. So give me that, give me that. And show me that, show me that. Oh, give me that, give me that. The way you show Jesus. Oh, it's like flipping on a light switch when you're walking into this room. You're so unmistakable. And oh, show up anytime of day. You can never get here too soon. You're so unbelievable. You're so unbelievable. Just give me that, give me that. Give me that, give me that. And show me that, show me that. Show me that, show me that. Oh, give me that, give me that. Give me that. The way you show, the way you show it. I gotta tell you that I'm rocking the way. Anytime, anywhere, any place. Written all over your face. The way you love Jesus. The way you love. And it always speaks to me. It's speaking to me. Really touching me. Ooh, so inspiring. You know the way you show Jesus. The way you show Jesus. So give me that, give me that, give me that, give me that. Show me that, show me that, show me that, show me that. Give me that, give me that. The way you show Jesus. So give me that, give me that. Hey, show me that, show me that. Oh, give me that, give me that. The way you show Jesus. Ningshire. Arui ithumna lan kachikat hi khuikhavai sāsei. Khokharumlali KR number 131, Count Your Blessings hi sāngarumsei. Choir bingna kathānmiranu, yarui pamhaosei. Ishi ushers bingna khangashaimiranu. Kala hiwui kachikat seihā hi Khuira Ungshungmi Ralengna kasāmiranu. Chikat kahai lanwui vang ithum seihā sāsa. Lukhamashan leishina pemting kahaiya reikhamataiya Kasā Vare, rimeikapta nali, aja nana lampongda nana ithumli thanmi kahai, nganaomi kahai saikorawui vang Vare nali ningshiko. Nana manganaomisāsi kaja aja zimiksho ithum mirin khaksui thāda kasui masamphangmara ko. Vare chiwui vang nali ningshi, kala nana arui atam tharan ithumli nawui mangāli rālaga nawui kathara tui shākhangarum kala Advent Christmas program ngarānkahaili rāzangkhangarum samphang ngasak vang Vare nali ningshira ko. Avā, aja zimiksho ithum nali lan kazipkhui kahai Christmas fund wui vang nada kazipkhuihaira Vare, nana khami ko, Vare nali ningshiko. Arui lan singda khalei saikorawui tungli Vare nana lan eina khuilaga mathālāk eina shichinshap khavai nana athumli thangmet awor ngarumsangmilu. Kala Vare ithumna nali matailāk eina arui atam tharan ithumwui wuklung ning nali miluishitda lei. Vare nana khuimida, nawui nao ngasāmda ithumli khuimi khavai Vare nali kapona. Saikora reikhamataiya Proho Jishu ming singda kapona. Amen. Aja Advent Christmas khamayon hili yaruida mathān thuthup rāzangkhamiwui vang, Christmas committee na ringkaphā ningkashi sāda gift kateokha ngarānmida lei da hāngda lei. Gift chi khikhala matheimana kha, aramba kachichāla samkaphang tharan, ningyāng unglāk eina khuimisersa kaji hāngngaiya. Athang rākakā atamli lot hi mihaida lei, chiwui athishurda yaoda phai sāsa, kachikathāna masamkaphang leikha pāngkha khangkāmilu. Ishi committee na check kasāmisa. Samphangserhaiakha ishiwui gift chi yaomamān khavai sāsa. Number 1 samkaphangbingna khanganingkāmilu. Paper hili number 1 da kazangbing saikorana khanganingkāmilu. Ishiwui ara number kashuk chili kaikhawui blank ungtāda lei da hānga, kala kachikathāna masamkaphang leida lei. Chieina masamkaphang blank ungtābing china akhashimang khanganingkāmilu. Ithumna lot hi yaomiluishitga. Ishi committee na check kasāmisa. Ishi choir wui shongla zangda lei, number masamphang ya. Leikashida ishi samphang masamphang leikha pāng khangkāmisa. Khanganingkāmilu, ishiwui hi pāng khangkā kha mathei kathāla leilei. Phonda arui yaokahai chili number 1 zangda khaleibingnala nganingkāmihaoranu. 1 hi yaokaphaosa. 1 hi kupaikha number 2 samkaphangbingna khanganingkāmilu. Number 2 masamkaphangbing. Number 2 masamphangbing leikha ishi committee na check kasāmisa. Number 2 samphangserhaiakha number 3 continue sāhaosa. Number 3 samphangbing saikorana khanganingkāmisa. Yangdakha ot hi kitchen li darkar kasā ot mang lei. Chieina saikorana ningyānglāk eina kakhuimisa kaji hāngluishitngaiya. Ishi committee bingna mathāda check kasāmisa. Masamphang leisākha. Samphangserhaiakha number 4 continue sāhaosa. Number 4 samphangbingna khanganingkāmisersa. Number 4 bing samphangserhaiakha 5 hi continue sāhaosa, 5 samkaphangbingna khanganing kamisersa. Ishi number 5 hi khuiserhaiakha number 6 hi continue sāhaosa, number 6 samphangbingna khanganing kamisersa. Kachichāwui number ungtālaga i maningkamara, i chim sāmisa, Christmas committee na leishilāk eina ngarānmikahaina. Da luishida ningyāng khaung eina khuisersa kaji hāngngaiya. Ot ayur hi darkar kasāmanga. Ishi committee bing mathāda check sāmisa, aram masamphang leisāpaishina. Mangāshong hi akha leiphat lei. Number 6 hi kuphaiakha number 7 continue sāhaosa. Number 7 samphangbing saikorana khanganing kamisa. Ina yangda kha number 7 hi chungmeithuili. Ishi pastor la khamahaili zanglei, darkar sāmeithui kaji so machi, kala chāna kala sangpai container samphanglei. yangkapai kha number 7 continue sāluihaosa, number 7 samphangbing saikorana. Oh, sorry, number 8. Number 8 continue sāhaosa. Number 8 hi kupai kha ithum number 9 continue sāluihaosa. Number 9 samphangbing saikorana khanganingkāmisersa. Ishi committee bingna mathāda check sāmisa. Number 8 paiya kha number 9 continue sāhaosa. Number 9. Sorry, number 10. Number 10. Number 10 samphangbing saikorana khanganingkāmisa. Ishi number 11 continue sāluihaosa, number 11 samphangbing saikorana khanganingkāmisa. Yangda kha yarui saikora ningai mathālāk eina pamser lei. Chiwui kakhalatva ningyāng unghaira kaji kachitheina. Number 11 kupaiakha number 12 sampambing saikorana khangning kamiluihaosa. Number 12. Number 12 mangāshong akha leiphutli. Khani leili. Ishi committee na check sāmisa. Na, number 12 mangāli khani leili. Number 12 hi kupaiakha number 13 continue sāluihaosa. Number 13 samphangabing saikorana khangning kamisa. Number 13. Ishi Number 13 hi kupaiakha number 14. Hina last na, number 14 samphangabing saikorana ningkamisa. Number 14, deacon wui row vak hi khavāt pudalei. Number 14. Ishi committee na check sāmisa. Gift yaokahai chili kachikathāna masamphang leikha nganingkāmisa. Saikorana samphangsersa. Kachikathāna masamphang leikha. Ningshire, arui ithumna program kupsangwui vak mai ngayāhaosa, makupsang chaorangka achiwui Advent hili sharuk ngatei ngateida khuimikahai, seihā sāmikahai, Bible pāmikahai, kala ithumli lemmet apong ngatei ngateida eina chitheimikahaibing, kala ithumli Advent wui matuimi sāmikahaibing, kala program mangāli sharuk khuimikida khaleibing, nathum saikorali kachungkha ningshi kachi hāngngaiya. Ithumna program hi alungli kupsangailaga ayarli kashok eina Christmas committee na leishilāk eina coffee kala cake da ngarānmi leiya. Hili rākakahai saikorana i mamangla mashaila unghaora kachi masāmisei kha, saikorana shaikhui mangkhuilaga sokhami chi ngaraichāda khuilaga ungsersa kachi hāngngaiya. Arui ithumna khangachang laali KL number 127, Gospel Bells chi sāngarumlaga church alung hiwui program kupsang seihā hi ishiwui pastor, Reverend Zaklei Kapingna sāmira, kala chiwui thili chairman seihā hi Madam Chia Kapingna kharā sāmiranu. Saikorana khayākshi eina nganingkāda khangachang laali 127 hi sāngarumsa. Seihā sāsa. Reikhamataiya, lukhamashan leikashi makhavāta kasā Akhava Varivara, aja zimiksho Proho, Advent Christmas, Phungyo Baptist Church Ukhrulna Proho nawui manglāna kasatmida ngarānkahai ishi Phungyo Youth Society na thānlaga, Proho haokaphok eina thuilaga, tacham taram kupsang khamiwui vang ningshi. Matailāk eina ithumli Proho nawui rao, Reverend Theophilus Zimikna tamchithei kahai, hāshok kahaiya pao khamathā, chiya nawui lemmet naoho naotong Proho Jishu Khristawui manga eina okathuili khangachei kachungkha khuikharā, khamatailāk eina ithum avavali Proho Khristawui manga eina khangachei khuirāmida, Khristawui manga eina nawui naongarā avava sākhavai, kharing kaho, khayuiya kaho, kakhalat khaleiya kaho mirin chi ringkhavai ithumli sokhami chiwui vang ningshi. Aja ithumna nawui paokaphā nganākhuida, shākhuida, phaptākahai chiwui athishurda ithum Proho nawui naongarā avava sāda, kashungmeida nana kakahao mirin chili ringshap khavai ngachonmilu. Kala Proho, ithumwui ngachaili nali matheishingkhuila leida khaleiya Proho, naongarā, khararnao sanzangda leiakha, Proho nana ot sāmida, nawui manglāna ajawui Christmas hili Khristali zangda khangacheiya nawui naongarā kakashunga avava sākhavai Proho nana manglā khamathuk chi khuirāmilu. Chieina ngasoda Varivara, ajakumwui Christmas ithum saikora kapong khayang eina mayonga, Proho nana somilu. Okathuiwui kala shikapai, hapkano kapai saikorawui eina Proho nana makārmilu, kanmilu, ngākmilu. Kala matailāk eina program aruila semhaida khalei saikora, matuimikida khalei, program li sharuk khuikida khalei ayur ayayava, ngarānkahai saikora, tacham taram eina Proho ungshung ngasakmilu, athei mathei ngasakmilu. Ara ithumna Proho apam hiwui eina ichichāwui shimli unghaisālala, Avā Varivara nawui lukhamashan leikashi sokhami ithum avavawui tungli leimichinglu da Jishuwui mingli ningkashi masot khami eina seihā kasāna. Amen. Yarui mashokphusai. Ishiwui khayangli shoklaga hiwui chairman seihāya Madam Chiana kasāmiranu. Ifan khuirok khuirok. Seihā sāsei. Reikhamataiya, sāshap pangshappa Avā Varivara, nali ningkashi masot kachungkha miluishitdalei. Arui atam hitharan, kachiwui vang khala jilaga, mikumo morei kaphunga ithum saikorali nana leishi kachangkhatta kaji hi Proho, ithumli kathāda chitheimi khala jilaga, nawui naoho naotong, naomayara akhamang kaji Jishu Khristali anganao sāda ithumwui okathuili rāpharāngasaka. Chiwui ringkaphā, Jishu Khrista kapharāwui ringkaphā, Christmas khamayon atam hi nana khuirāmiluishitda, nali ningkashi masot kachungkha midalei ko, Varivara. Ithum Christmas mayonkida khalei hi, the reason for this season kaji hi ithumli mamaraingasakmilu. Khiwuivang khala jila, khiwuivang eina ithum Christmas khamayon khala kaji chi ithumli theishing kakhui eina mayonngasakmilu, Varivara. Ithumli phap tāngasakmilu. Nawui leikashi hakmahālāka kaji ithumli mamalaingasakmilu, Varivara. Ithumwui morei kayākha leisālala, Jishu Khristana ithum saikorawui vang krush tungli chotchānglāk eina thikhami chi, Proho, ngavengda maphaningngasakmilu. Varivara, Christmas khamayon hi okathuiwui lumshilao, ithumwui khangachāna da ringkaphāmangli phāthuilaga kachangkhat kakhalat chi ithum phap matāpaishina. Ithum theikakhui nguihaipaishina. Chieina Varivara nawui manglāna kasatmida Christmas wui kakhalat shoklāk eina ithum mayonka, ithumli nana somilu, tamchitheimilu, Varivara. Atam kachida nawui leikashi chi ithumli mamalaingasakmilākalu da seihā sāda poli. Ara Christmas committee na leishilāk eina ngarānmikahaiya chā kap kharip kayāngli shokmangkida lei. Nana tharmihaida ringphālāk kahaiya chā kap akha ngasāngasakmilu, kala phasāwui vangla kanāngasakmilu da saikora hi Jishu ming singda seihā kasāna. Amen.